pick up mai kuat. Ini rasuk kali. Kau apa buat kau? Ha? Ini mau buat apa? Mau pasang exhaust. Pasang exhaust lah. Full system. Ini motor apa? Ini Kawasaki ERX 650. Sekarang mau buat apa? Mau pasang full system. Full system. Full system bermakna dari depan sampai belakang ah? Ya betul. So mau masuk apa exhaust? Masuk Hakabumi ya. Full system. Akapovic. Ini SC Project. SC Project owner tak nak bising sangat. Suara bising. Tapi lagi kuat mah SC Project. Lagi kuat mah. Tapi ni owner tak mau bising. Dia mau suara senyap sikit. Saya akan buka lah kat cover set. Ini pipe kalau sudah pasang, awak estimate berapa horsepower atau berapa tenaga boleh naik? Sekarang masih tak tahu lagi, mau pasang baru tahu. Agak-agak. Awak punya estimate sebelum awak pasang? Mau try dulu abang. 20%? Lebih kurang 15 lah. 15% boleh naik lah. Okay, kita tengok macam mana dia pasang. So akak, ini mau buka banyak kerja tak? Tak ada lah, senang aja. Kenapa ini pedal kena buka? Pasal dia skru dekat tengah, sangkut mau buka. Tengah dalam ada sangkut. Mungkin ini motor berat lah tu. Pasal ini pedal tak buka, dalam ada 2 skru sangkut. Susah. Skru dekat sini kan, mesti mau buka ini pedal up. Lepas tu kita kalau mau senang kasih gantung gantung kasih naik atas, tak kacau kita main tangan. Ini untuk senang kerja lah. So ini opensal lah untuk senang kerja lah. Untuk tak sangkut lah. Kalau macam ni buat kat rumah sendiri buat pun boleh lah. Boleh juga. Boleh motong. Lagi satu detail mau buka. Ini sensor. Sensor mau buka. Dah. Exhaust sensor dia sangkut. Okay. Kalau awak banding ini dua downpipe, mana satu lebih berat? Itu lebih kurang tabung aja. Beza tabung berat sikit. So manifold lebih kurang sama saiz. Lebih kurang berat, lebih kurang. Tapi ada ringan sikit ke macam mana? Rasa aja.
lebih kurang lah, sama. Lebih kurang lah. Tabung juga beza mai hijau. Ini beza mai hijau. Ini yang ori. Ori Ini berapa memang kilo? berat. Agak-agak berapa kilo? Berapa kilo lah? Saya ingat dalam 6 kilo kot. 6 kilo ah. Ini ringan. Ini berapa kilo? Ingat tak sampai sekilo kot. Karbon mah, belakang karbon. So jadi ni pasang apa dulu? Sekarang pasang apa dulu? Pasang exhaust sensor. Ini memang semua plug and play direct fit ah. Ini untuk sesuai ini motor ni, exhaust. Macam tadi awak cakap ini manifold lebih kurang sama berat saja kan? Dia Kalau berat. macam ni kenapa kita kena tukar, tak mau tukar tak boleh? Okey, contoh ini minifu. Ini stainless steel. Lagipun dia punya lalamnya lubang besar sikit sama tabung belakang lain. Kalau contoh ni tak ada tukar, memang tak boleh ngam. So ini dia, yang ini dia ada panjang sikit lah sampai sini betul. untuk sensor dia kan? Ya, Ini sensor dia. Tapi yang ni sensor dia dekat tabung sini. So ini beza dia. So kalau tak tukar memang tak boleh pasang lah. Ini Tak boleh pasang. Jadi kau ini sekarang bracket ni bukan asal untuk Akapovic punya tabungan. Dia untuk tukar apa bobi tabung aja. Tapi yang ini bracket awak ini kira modify lah. Yang ubah suai sikit lah. Ubah suai sikit. Kalau tanpa ubah suai dia boleh, dia memang ada bracket dia original tak untuk pasang? Full system no, akan bumi. Tapi yang sekarang depan punya ini pipe bukan dia punya original. Bukan. SC ni. Original SC punya. Full system ST. Memang dia mau owner mau tabung hakam mumeo. Mana kita ubah sesuaikan dia punya tabung lah. Itu aja lah. Tabung sajalah. Ya, Tapi tabung aja. dia punya manifold original dari SC lah. Betul. Kenapa awak kena auto? Memang kalau contoh modify mesti mau auto sikit lah. Dia bracket lah. Bracket tangan. Kira ini bracket tangan lah, tapi boleh modify sikit sudah boleh. Tadi sikit tu. Rangam lah. So sekarang fit lah. Okey lah, masih cantik.
Ejo full system dah siap. Sekarang mau pasang pedal balik lah. Tender balik. Okey. Siap. Dah siap.